Webare munonga. Nyine Fiona ogwe n'omushuubuzi. Mbwenu tituragambe aha nshonga z'abashuubuzi, tukagamba aha nshonga z'abakyara barikurabamu, ezo nazetegyereza kurungi. Ogwo nshutami haine obu atabagambira kyenyine ni mukama wangye. Mbwenu ninza kugyenda ninza kuba ninyetwara ahabw'okuba eshaaha yoona ninkikorera aha twahika oku nikingyendana. Kwonka ninza kugyenda tukugaaniira aha nshonga ez'abakyara, ebintu bi abakyara babaasize kukora, ebintu ebi abakyara bariyo nibakora, ofiisi ezi abakyara barimu oku bariyo nibazikoramu. Nibakora ebibyo, nibagira obwire bagiramu obwoba, batiinamu kugira ngu hariho abashaija obundi ebintu tibyatambura kurungi. Happy Women's Day, ekyo nikyo kituratandikane kugira ngu niinyenda ngu mbendeze mbakurise orunaku oku rwagyenda, oba mwazasanga, oba mwasiiba omuka, oba ekiro tingumwe oku mwakitwaza kwonka nimuza kutugambira ekiro kyanyu oku mwakitwaza, ekiro ky'abakyara. Mwateeka nainga mwakora biri eby'okugira ngu haza n'ekiro ky'abakazi tihariho kuteeka abashaija batuteekyere. Ebyo byona nituza kugyenda nitubireebaho. Mbwenu nyenzire ngu tutandikane n'ekintu ekyanguhi munonga, is there a reason to celebrate this day? Hariho eshonga ey'okugira ngu omukyara ajaguze ekiro eki? Ka ntandikane naiwe Eva. Yebare munonga omutebeekanisa. Nyowe nkaanye waabanza waatubuuza ahi twasiiba nainga orunaku oku Ekiro ku rwatambura, kyagyenda. orunaku rwaitu rwe twashemererwa nk'orunaku rw'abakyara ahakuba eki this happens once a year right? So abashaija omuka baateeka, nyowe naasiiba sanga ahakuba naantakubaasa kumisinga omukoro gw'eihanga. Kwonka orunaku rwashemera. Mbwenu reero twarifundikira gye Turi haaha. watuhositinga aha puroguraamu yaawe yebare. Okugaruka aha muramwa, nyowe ninteekateeka nti yego kwo twine kusereburetinga orunaku oru. Itwe nk'abakyara bantu mwe niitwe piira y'eihanga. Omukazi obu aba aha tugira bingi aha mabega gaitu. Eka neekwetaaga, omurimo nigukwetenga, abaana nibakureeba, mbwenu at the end of the day oine kureeba oku waabaransinga buri kimwe kureeba ngu tihaine byona biine kubaransinga as a woman. Mbwenu really waaba otasereburetingire omuntu nk'ogwe, tokureeba nooba waaturya za maanya? Nooba waatubuzabuza. Amazima. Fiona, Tushemereire kujaguza ekiro eki nainga tukirugeho just tugume tumakinge aha karenda tugire ngu ayi ebiro bikarabaho. N'eky'amazima tushemereire kuba nitujaguza ekiro eki ahakuba ekiro eki n'eky'amaani munonga omu magara g'abakazi. Nk'omukazi nk'oku Ethel yaagamba, kwongyesereza aha bi yaagamba, abakazi niitwe turikukwatirira amaka, niitwe turikuzaara abaana, oshanga omukazi naakora kandi Otaire aha rubaju okukora, aine kugaruka omuka akagaruka akakora emirimo egyo. Mbwenu nituba twine, nibaba baine kutusereburetinga. Kuri nk'okuba nooreebera nk'aha bakyara, twine cases z'okushanga ngu hakiriho nk'abakyara abu abashaija baabo bakuteera, hariho cases z'okushanga ngu omukyara naatunga ekintu kimuhikaho kwonka abura kutunga justice. Obumwe obu orikureeba nk'ebyo ogira oti oba eby'okujaguza tube tubirekire oba tukore ki? Mbwenu oreeba hamwe kyashusha nk'ekyabuzabuza. Twine kureeba aha nshonga ekwatiraine n'abakyara abatakatandikire kutunga obugabe bwabo. Hariho abakyara ab'okushanga ngu naateerwa, hariho abakyara ab'okushanga ngu niwe omukyara omuka, niwe buri kimwe, niwe okuha fiizi, niwe akumanya ngu abaana baarya. Niwe akureeba ngu buri kimwe mbwenu ekintu kyona ekiri omu famire niwe aine kureeba ngu kyabaasa.